Hello guys, welcome back. Aji moi la subscribers khan bishi request kurise de, Zolo chip etu challenge kuri kena. Etu chip ase, one chip challenge ase. Etu khai kena 5 minutes eku nakhai na bohise koile jitise. Moi tu easy challenge lagi ase ho. Kina hobo? Moi karne tu easy challenge, tui karne bi easy hobo moi jane. Moi khan, sai sabo kina hobo? Moi khan Naga manu tu le spice tu le ni handle kuribo pari jai na. To ine ase. Aro ki likhi na ase ne puri sabo boy? Eat at your own risk, not for the faint heart. Not everyone will enjoy the extreme heat. After touching the chip, wash your hands with soap and do not touch your eyes or any other sensitive area. Mane itu bishi dangerous ase. Chuishi hoile to moribole ase. Chuishi hoile to jaisi jaisi. Ina la type se content to. Moi kono to moi challenge bi nalage to. This is not a challenge for me. But since you, my subscribers, you people have been telling me to try one of these, so I'm on to it. So come on, let's dig in. Okay, one of the hottest chips in the world. So I agree with that. And then, okay, let's give it a try. So, eta khuli dibo de, apna na osor de, etu packing seal ase. Seal ase, khuli dibo de. Moi to, many YouTubers, they fail to make this challenge a success, okay? But I don't think this is a challenge for me. Let's see, let's hope for the best. Bitor la, etu bitor te na ase de. Aya, ekta ekla. Chalo, khuli lo ne. Gondo kara ase no? Kara ase, gondo. Gun sai sab to olop to digdar hobo nisina bi lagi ase. Ta, thik ase de. Acha, chips to ekta khali nohoi to, bitor te ase to. Na, bhangi na ase to already. Bhangi na ase na, oh. Ai, moi la nail man moila ase. Moi la bi sai na nail. Don't worry. Khali. De, one, two, three kona dalu de. Ida. Challenge. De, etu kun ahise de bitor te. Challenge de. Ek bar ba de. De. One, two, three. Aha. Acha. Easy. Easy. Easy challenge. Easy challenge. Moi iman jhal to lagi na. Easy challenge de. Olop jhal to ase, hoile iman jhal to lagi na moi hoile. To. Koi, raja morcha ase na, na, osor te anibi to. Olop to kick ahe. To timer rakhi dise. Na, sidai kuri ni. Na, na, kuri na. To, etu la challenge to 5 minutes tak to pani eku nakhai na bohibo. Moi, ami nakhai na bohibo aro. Moi tala flavor to bishi khushi paise. Flavor to olop interesting ase de. Iman gun alag ekta ase na. Hoile etu iman nabin hoi to. Moi bishi iman over kya ho. Comparing to Naga King Chili. This is nothing. Etu to hoile to And apna we the Nagas, we are used to it, so pari jabo apna bi. This is not a challenge for me. This is not a challenge for me. Alop to ahe kick to. To moi jin duita duita khaile bhal thakisile, duita duita packet. Moi koisu na, etu ke panchta bi hoi jabo. YouTubers khan etu karne eku hisab nai. Hoile jhal tu jhal ase, ki misa? Jhal tu jhal ase. Hoile iman gola de, muk te jhal nai de. Hoile gola de na. Gola de olop, moi to jhal ase. Moi to feel kura to. Moi la main ekta to lo. Matlab, lips khan de gorom da ahi ase. 5 minutes. 5 minutes chari na adha ghanta bi moi ene bohi thabo nohoi. Jhal bi nalagi hoise na. Jhal nai. Etu, so sorry. This is not a challenge, okay? I can eat this every morning with my tea. So, as a breakfast. If you want to make a spicy, like a challenge, make it spicier than this one. Hotter, spicier. Ton Zola chips challenge de ase. Ki aru etu la double kuri sabi. Etu challenge accept kuribo paribo na. Hosa ase. Hosa ase. Jale nai. Nothing. Nothing. I'm telling you once again, this is not a challenge at all. Challenge na. YouTubers alag manu la sai sabi. Etu khai na reaction to over. This ain't nothing. 'Cause I'm a Naga, okay? Moi kobo mon thake to. Naga manu kun kun hoile bi etu challenge to accept kuribo paribo. Like, paribo. Raja Marcha kha ase, apna etu challenge to accept kuribo paribo. No, oi, spicy to ase. Hoile bi iman tak bi nohoi ki over khabo na pari jabo, iman ene enjoy kuribo na pari jabo, ena eku nai de. Acha, maji na watch to kon ase? Ini rakhi debi. Ini manu ke sao debi. Etu ase. Very, very disappointed. Challenge nohoi to. I'm telling you once again, I can eat this every morning as a breakfast with my tea, okay? I'm not lying. Acha, by the way, ja, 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 jabo dibi ni. Stop kuri dise. Acha, by the way, moi la brother, The Roving Naga, tala videos to apni khan bi sai thakibo pare. Tala channel to hoile ekdam bang, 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 bang. Apni la morom pra uthi ase. Thank you, guys. Thank you, guys. Tala views to 56,000 ena ase ekta video de, Day Out with Ken's Vlog de. Hoile 56,000 views de, subscriber tai te bi 5,000 ni ase. To, why don't? Lal button to dabai dibi, tai karne The Roving Naga, moi description de dina thakibo, to tala channel to subscribe kuri dibi. Subscribe to kura to free ase. To ekjon nijor Naga buini, dada buini khan ke help kura to eku bia nohoi. Aro notun YouTubers khan apni khan ke help kuribole kiba kibi kam ase koile kobi, moi bi para tak kina help kura ase kuribo. Hoile etu challenge to hoile, moi bhabise muk nakhuli na, enia 5 minutes bohibo na ki bhabise hoile, muk nakhulile to kotha kobo na pare na. Etu kina dida? Moi to handle kuribo pare. Moi to Ken's Vlog la viewers khan, tala fan khan ke kobo mon thakile to. Moi la channel te bi ahina visit kuri sabi. Please do watch my videos. Subscribe kurina moi ke bi support kuribi. Apna khan kina thaki support kuri ase na, moi ke bi same way te moi ke bi help kuribi. Aro moi la channel to it's all about adventurous ride jabo na, na bira la ase. Moi la kam to ki, apna khan ke entertain kurle. Aro apna la kam to, ni ghor te buhina sabi, moi khan ke help kuribi, etu ase. Ekjon ekjon ke morom kuribi, nijor nijor la part lobi, etu ase. Anyways, thank you so much, guys. Moi khan ke iman tak help kure to bhabibole na pare. Moi khan thank you koile bi na punche, hosa kotha de. To anyways, thank you so much, and let's jump into this chip challenge again. Etu to moi karne to not spicy enough for me. Etu moi ekta puru de. What to expect likhina ase de. Etu Zola chips challenge etu kurisile what to expect de. Short term loss of speech. Mouth on fire. Impaired vision from tears. Extreme profanity. Eku nai. Aru last RIP ase. Rest in peace. La. Rest in peace, Zolo Chip. This is not a challenge. Zolo Chips, etu kun manufacturer ase, kote para ase, make it spicy, make it spicier. More spicier. More spicier one for me and then our brother Ken. Please, moi jun karne olop spicy banai na dibi. Acha, moi jun 10 minute to hona hola ase. Aya, moi jun 20 minutes to bohi dibo naki. Kila jhal to khatam hoise moi to. Kiman hoise? It's more than 5 minutes. 5 minutes kiman hoise? 5 minutes 53, 50, 6 minutes hole ase. Acha, to 5 challenge to 5 minutes hoise. Challenge to 5 minutes ase, to 5 minutes par hoise, kotha koi koi na pahori bi jaise. Anyways, challenge to etu ase, to moi khan accept kurise, aru moi khan karne hisab bi thake nai. This ain't nothing for us, okay? As being a Naga, we are used to spices, okay? So one of the spices chili in the world, to Naga King chili, etu Nagaland te pai. To manu etu khai, bacha time para khai na adat hoise de. To etu to challenge to le, etu aru spice banabi. Anyways, thank you so much. Jhal bi nai hoilebi. Ni jhal nai hoile bi apni ke olop interesting kore. Beer khai de moi jun. 10 rupees. 10 rupees la beer na. Cheers. Acha, thik ase. Thank you so much, guys. Video kina lagise apna? Khushi paise koile to comment kuribi, aro kote bia ase etu bi comment kuribi. Positive bi lage, negative bi lage. To ne bia la jaga te pinpoint kuribo pare. Welcome. Aro etu challenge tu le, it's not a challenge for me, for him as well. And do please subscribe the Roving Nagas channel, okay? He'll be coming up with lots of interesting content, so I hope you guys do that. Thanks for watching. Peace out. Cheers, guys. Bye bye. Peace out. Bye.